Paiketan saking Polda Bali magiang panyiuan paket sembako majeng kramane ring tengahing panincapan arga pabuat pokok. Paket sembako sane kalimbakang inucap sampun dahat kaptiang olih krama Denpasar sane marasa dahat kawantu risampun nrima paket pabuat pokok inucap. Krama Denpasar puniki gegiras pisan ritatkala polisi miwah polwan magiang paket pabuat pokok. Krama inucap kakantenang layak nrima wantuan ring tengahing panincapan arga pabuat pokok ring pasaran. Krama marasa dahat kawantu malarapan wantuan paket inucap tur ngaptiang pamrentah digelis ngruruhang pamargi antuk ngendaliang arga pabuat pokok ring pasaran, utamannyane beras, sane argannyane 14 kantos 15 tali rupiah kilogram. Ring galah inucap, paiketan saking Polda Bali sampun nyiagayang tambis 6 tali paket pabuat pokok sane madaging tepung terigu, minyak goreng, gula pasir, susu kental manis, beras miwah mi instan. Kadang saya beli 10 kilo, 130 berapa, 138 kilo. Beli 10 kilo. 10 kilo ya. Mahal, Bu, ya? Iya. Tapi kebantu, Bu, ya, kalau ada kayak gini? Iya. Sudah membagikan tas sembako dan semuanya sudah saya ada beras juga, dan untuk anak saya untuk ini kesehatan juga. Terima kasih buat Polresta Denpasar. Di paket bakti sosial dan bakti kesehatan itu kurang lebih hampir 6.000 paket ya. Jadi tujuannya adalah memberikan bantuan dan support kepada masyarakat, tentunya yang habis kita layani dalam bidang kesehatan, lanjut juga pada masyarakat yang kurang mampu untuk memberikan tambahan seperti stunting gitu, penambahan gizi pada anak-anak yang umur bawah 5 tahun. Panyiuan paket pabuat pokok kalimbakang olih Polda Bali ring parikrama Bakti Sosial Akabri Angkatan 91 ring Denpasar. Tios wantuan pabuat pokok ring galah inucap taler kamargiang bakti kesehatan gratis majeng krama. Rai Swantara, Bali TV.